ja mida viimase koolikella aktusega tähistatakse. Sellest ma kirjutasin teile päris pikalt. Selle traditsiooni juurde käib tegelikult veel paar asja, aga kõigest sellest võib-olla natukese aja pärast ehk rohkem aktuse lõpupoole. Praegu aga, kui võib ütelda, siis peaaegu otsereportaaž ja suundume Üleviie parki uue rektori ausamba juurde, kus on sõna meie kooli direktoril Ott Ojapäev. Kallid õpilased, head õpetajad, vilistlased. Kevad oleks nagu Tartu peal, aga ta on täitsa teistmoodi. Tänavune kevad algas teisiti võrreldes varasemate aastakümnetega. Meie plaanid olid valmis, riigieksamite ajad paigas, tunniplaanid rihitud nende järgi. Aga nagu öeldakse, inimene teeb plaane ja Jumal juhatab. Kõik ei lähe nii, nagu me soovime ja nii, nagu planeerime. Aga siiski, pea kõik saab tehtud, ka tänane viimase koolikella aktus. Esimesed distantsõppenädalad kodus olid vist isegi päris head, esmapilgult vaadates. Tagasisides kirjutasid nii mõnedki, et on saanud hästi välja puhata. Esimese nädala lõpuks olid selged meil õppekitsaskohad, teiseks nädalaks olid paigas enam-vähem õppekoormused. Tuleb tunnistada, et ebaühtlust õppetöös ainete lõikes esineb, kuid üheskoos õpetajatega püüame päev-päevalt olukorda siluda. Õpetajate poolt antud vabaduse aste õppetükkide tegemiseks on teile suhteliselt suur. Olete rohkem ise oma aja peremehed ja kahtlemata nii mõnelegi on distantsõppe sobiv, kuid kaugeltki mitte kõikidele. Ilmselt paljud teist tunnevad puudust õpetajate selgitustest, vahetussuhtlemisest, klassikaaslaste ja õpetajate silmast silma nägemisest, koos tegemise rõõmust, tavalisest siginast-saginast, millega oleme igapäevaselt koolis harjunud. Seda ei saa asendada mitte millegagi. Igasuguste videosildade abil kõik ei kompenseeri. Koolimaja on külm ja kõle, see on harjumatu. Inimesi ei ole. Kallid abituriendid, meie 3-aastane teekond Treffneri koolis hakkab lõpule jõudma. See teekond võis vahel olla vähem või rohkem sirge, nagu elus ikka. Ometi on ta teid toonud kindlalt ja tahan väga uskuda, et õnnelikult gümnaasiumi lõpetamise läveneb. Olete nende aastatega saanud veelgi arukamaks, teist on sirgunud säravad noored inimesed, kel on aeg elus edasi liikuda ja oma kutsumus leida. Usun, et igal teist on uued unistused silmapiiril, mõnel teie hulgast need ka juba käeulatuses. Selle 3 koos oldud aastaga olete te arenenud, kasvanud ja jätnud tükikese endast Treffnerisse ja kindlasti kuulub Treffneri koolile oluline koht teie südametes. Sest kooli all mõtleme ikka eelkõige inimesi, kellega koos õppisite, nii kaasõpilasi kui õpetajaid ja see sünergia on teinud nii teid kui meid palju rikkamaks. Pea 3 Treffneris õpitud aasta jooksul oleme teid meelega seadnud koolis olukordadesse, kus te varem pole olnud. Sest noore inimese aju vajab üle jõu käivaid ülesandeid ning ta tuleb panna lihtsalt väga keerulistesse olukordadesse, muidu ta ei saakski teada, milleks ta võimeline on. Võib ka olla, mida ambitsioonikama ülesande endal ise võtsite, seda parema tulemuse saavutasite. Usutavasti olete jõudnud oma haridusteel arusaamiseni, et te õpite ikka valdavalt elu jaoks ja kooli jaoks ka. Te jätate endast jälje kõikjale, kus te olete, kas reaalselt või digitaalselt. Mõelge palun sellele kogu aeg. Traditsiooniliselt oleme viimase koolikella aktusel andnud kätte abituuriumi klassijuhatajatele kooli lõpumärgid.
kuidas sel aastal märgid klassijuhatajatele jõuavad ja klassijuhatajatelt selle tellinud õpilasteni, ei ole kahjuks veel täna selge. Nagu pole selged ka mitmed muud koolitööd puudutavad olulised korraldused, nagu riigieksamid, koolieksam ja on muidki veel. Need lahendused ei sõltu ainult meist, kuid selge on see, et igale asjale saabub kunagi oma õige aeg. Täna palun meil kõigil olla üksteisest lahus, et kunagi loodetavasti ka lähitulevikus jälle kõik kokku saada. Möödunud aastal astus koolimaja uksest sisse 11 aastat tagasi lõpetanud Erik Raudsepp koos sooviga anda oma koolile tagasi midagi siin omandatud hea hariduse eest. Täna töötab ja elab ta Ameerika Ühendriikides ja on jõudnud oma eluteel äratundmiseni, et tahab Treffneri kooli aidata. Istusime maha ja arutasime päris pikalt ning jõudsime lõpuks ideeni asutada Vilistlaskogu poolt õpetajate enesetäiendamise stipendium. Möödunud aastal anti see stipendium füüsikaõpetaja Siim Oksale, kes käis Londonis innovaatika ja haridustehnoloogia messil. Selleks aastaks on Vilistlaskogul raha anda välja enesetäiendamise stipendiumid 2 Treffneri õpetajale. Lisaks Erik Raudsepa panusele tegi 1982. aasta vilistlane Juhani Pütsepp ära suure töö. Ta suhtles rohkem kui 20 erineva lennuvilistlasega ja nii sai kokku 2 stipendiumi. Õpetajate enesetäiendamise stipendiumid kuulutabki natukese aja pärast välja Juhani Pütsepp. Ja lõpetuseks. Aastal 2004, seega 17 aastat tagasi, asutas kooli Vilistlaskogu õpetajapreemia. Mul on hea meel, et ka sellel aastal on vilistlased annetuste näol hoolitsenud, et üks Treffneri õpetaja selle saaks. Õpetajapreemia kuulutab täna välja Vilistlaskogu aseesimees Mart Orav. Hea koolipere, kallid abituriendid, siit Hugo Treffneri ausamba juurest on mul täna rõõm soovida teile kõigile head tervist ja optimistlikku meelt ja abituuriumile head põrumist riigieksamitel. Ja nüüd, nagu lubatud, on sõna Juhani Pütsepal. Vaatad kaske, koor valge, triibud tumedad. Vaatad üles, taevas sinine, pilved valged. Mõtled koolile, tahvel must, kriip valge. Treffneri tekkel siiski sinine, äär valge. Masendus must, lootus valge. Stipendiumid õpetajatele. Rõõm neid anda, rõõm neid välja hõigata, sest kes alla ei anna, see on tema, õpetaja. Kes vaimupimedusele vastu astub, see on tema, õpetaja. Kes käib nüüd mööda kevadist aasa 2 kätt taskus ja kummardub vaatama liblikat, see on kindlasti tema, õpetaja, kes soovib teada, kas liblikas on kollane, kas tuleb kuldne suvi, kas tuleb veel kuldsem sügis, kui Treffneri koolimaja Rüütli uulitsapoolne trepp lausa klõbiseb uute tulijate jooksusammudest. 2 stipendiumi õpetajatele, kes mõtlevad juba, kuidas edasi. Vilistlaste poolt
keda on ligi 10 000 meie kooli aegade algusest saadik. Niisiis meie kõigi poolt. Esimene stipendium. Leebe, mõtlik, keemik, füüsik, habemik, Jaan Paaver, kes tahab teha asjakohaseid telefoniäppe eesti keeles. Juba need on mõttes tal, nagu ka Eesti Rahva Muuseumi aurumasina muutmine õppevahendiks. Teine stipendium. Sõbralik, ergas, heledapäine, lokkispäinev filoloog Tiina Pluum soovib puhastada eesti keele ja kirjanduse allikaid enda jaoks, et neid teistele avada. Vilistlased on need stipendiumid aasta jooksul kogunud kooli rahakappi, mille Ott Ojaveer nüüd avab. Meie teiega aga palun tõuseme. See ei ole mitte lihtsalt hommikuvõimlemine. Palun tõuseme. See pole paljalt liigistumise vastane harjutus. Me tõuseme ja aplodeerime. Viivat! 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 Veel kord palju õnne, hea Tiina ja Jaan. Nüüd aga, nagu direktori oma kõnes ütles, on sõna Vilistlaskogu aseesimehel härra Mart Kala. Palun. Lugupeetud saalis viibijad, lugupeetud ja austatud virtuaalsed õpetajad, tulevased kolleegid, vilistlased, koolipere. Aastast 2004 annab Vilistlaskogu välja õpetajate lõunapreemiat ja selle me määrame iga aasta väga austusväärsele õpetajatele. Õpetajale, kes on jätnud oma õpetusega sügava jälje, mõtlema õpetamisel ja elutarkuse edasiandmisel. Preemia asutas omal ajal ja rahastas palju aastaid Vilistlaskogu esimees Indrek Niomets, kes kõiki saalisviibijaid ja virtuaalseid inimesi tervitab. Ja seda on rahaliselt toetanud meie head sõbrad Leena ja Karl, muidugi vilistlased oma annetustega. Oleme seda hiljem omavahel siiski nimetanud tagasihoidlikud õpetajad elupreemiaks, sest elupreemia väärikaks sisustamiseks eeldab hoopis suuremaid võimalusi. Aga teilgi, uued headsed vilistlased, on tulevikus võimalik ametisse astuna kunagistele õpetajatele või õpetaja ametile üldse sel teel tänu avaldamist toetada. Selle meie tunnustuse eripära on olnud see, et oli mõeldud algselt nii-öelda reisistipendiumiks, mis pakub meie poolt täiendava võimaluse, kui õpetajaga natuke hoiupõlsast raha umbitseb, igal aastal ühel küll õpetajal päevakohestatuseks ajaks välja astuda ja veidi maailmas ringi vaadata. Seni oleme selle tingimuse ainult ühel aastal nii-öelda vabaks lasknud, kui 2010. aastal üks vulkaan just aprillikuus Istanbul purskas ja Euroopa pilve alla attis. Ja sellel aastal 2010 sai selle preemia Riigikogu Villu Meier ja me lubasime seda kasutada oma äranägemise vaimseteks rännakuteks, mille all meie pidasime silmas raamatute ostmist, muuseumite raamatimist ja muud sellist. Sel aastal on lood aga hoopis hullud ja pole teadagi, mil määral ja selline normaalsus on midagi sellest lähedast taastub. Ja kuigi me ei kahtle, et tunnustatud saaks reisiga suurepärased hakkama ja lahendaks oma laiade teadmistega võitleda alatnike jooksu pealt selliseid ülesandeid, et kui laev sõidab ühest linnast teise, mille vahe on 24 kilomeetrit ja edasi-tagasi kulub sõidust ajal 5 tundi, siis kui suur on laevakiirus seisvas vees, kui mookiirus oli 2 kilomeetrit tunnis ja muud selliseid.
Aga päevakohastel põhjustel anname me sellel aastal meie tunnustatud õpetajale tegelikult vabad käed selle tunnustussumma kasutamiseks. Ja õpetaja, kes meile seekord silma jäi, on kõigepealt kolleegide iseloomustuste järgi selline. Ta töö aluseks on õpilase seisukohti respekteeriv, tolerantne, kuid samas analüüsiv ja nõudlik meeleolu tunnis, mis loob hea õpikeskkonna. Ta on igapäevatöös innovaatiline, ta uuendab pidevalt õppematerjale. Ta tegeleb järjekindlalt kooli õppekava arendusega, arvestades muutusi ühiskonna arengus. Ta küsib lõpuklasside õpilastelt tagasisidet meeldejäävamatest tundidest, üritustest, käsitletud teemadest ja vajakajäämistest ning nende soovidest, mida võiks ja tuleks tundides veel käsitleda. Õpilastelt saadud informatsiooni kasutada teadlikult reeglides sellega õppekava. Tundides kasutada väga oskuslikult erinevaid õppemeetodid ja vorme, kas rühmatööd või iseseisvat individuaalset tööd. Ta jagab õpilaste iseseisva tööjuhendid vastavalt võimetele. Siin võib nüüd tunduda, et ma loen ette õpetaja kui sellised tööjuhendid, aga tegelikult ma jätkan, kuna see on tegelikult ju ideaalse õpetaja töö sisu ja millele ka Treffneri koolis enam kui kõik õpetajaid vastavaid. Sellepärast jätkan. Aastaid on edukalt rakendada tundidest nõrgemat õpilast aitamist tugevamate poolt. Ta pakub olümpiaadidele ja võistlustele pühendunud õpilastele individuaalset nõustamist ja konsultatsiooni võimalust. Ta rakendab rühmatööd tundides eesmärgil, et õpilased kujuneksid märkamatult headeks suhtlejateks, kuid ka omandaksid teiste inimeste kuulamisoskuse ja oskuse vastaspoole argumentidega arvestada. Tema õpilaste tulemused riigieksamitel olnud väga kõrged. Tema õpilased on väga edukalt esinenud olümpiaadidel ja võistlustel. Ta on korduvalt üles tõstnud andekate õpilaste temaatika rõhuasetusega, võimaldada neil individuaalset lähenemist õppekoormuse reguleerimisel. Ta on lastevanemate ja õpilaste poolt hinnatud klassijuhataja, olles tihti ka nii-öelda vanema eest, kellele saab rääkida muresid, küsida nõu ja nii edasi. Ta on olnud klassijuhataja õpilasele usaldusisikluks, kelleks olemine nõuab ju palju energiat, keskendumist, oskusi ja ka kogemusi. Oma järjepidevuse, sihikindluse ning endale seatud kõrgete eesmärkidega on tema areng õpetajana olnud pidev. See oli siis ideaalse õpetaja tunnuste loetelu, millele ka meie tänavaastane tunnustatu vastab. Kui nüüd natuke pehmevad väärtuseid esile tuua, aga mitte päris langeda elu 24 või tõusta elu 24 tasemele, siis ühe endise õpilase sõnul ta on väga hooliv ja korralik õpetaja, kelle sisimas on samal ajal peidus äärmiselt särav ja särtsakas inimene, kes on valmis kostitama teisi ülihumoorikate teravustega. Ja tema õppetöö kvaliteedil on olnud aga ka nii-öelda pahupool. Tuleb vaadata mõlemat poolt. Nimelt, ülikooli esimese aasta on saanud tema õpetuse põhjal nii mitmedki lihtsalt jõugu lasta ning lohet mängida ehk ülikooli kõrvalt võtta. Ja veel natuke täpsemalt, kuigi te juba kindlasti aimasite ära kõik, kellest jutt on, tunnustatud õpetajana on ta ühe 5.–12. klassi õpilastele mõeldud varalaeka koostajaid. Teda on 2007. aastal autasustatud Tartu Ülikooli ja ühe erialaseltsi mälestusmedaliga, mis, tsiteerin, antakse silmapaistvate teenete eest õpetaja või õppejõutöös, õppe- ja metoodilise kirjanduse programmide, õppetehnika ja muu sellise väljatöötamise ning tõhusa kaasabi osutamise eest selle aine õpetamise täiustamisele Eesti koolides. Ta on saanud 2 korda, 2012 ja 2017, 5 koolivõistluse õpetajapreemia. Ta on kaua aega olnud koolis olümpiaadide koordinaator, kuuludes selle väga auväärse ja täpse ülesande täitmise eest kooli laiendatud juhtkonda. Kaua aega on ta moodustanud ühe sama aine teise õpetajaga väga tugeva tandemi. Ja oma Facebooki lehel on ta kaasõpetajad korduvalt üllatanud enda suurepäraste maalidega.
Ta on õppeaastal 2020-2021 klassijuhataja. Tema tööruum on 137 ja koduklass 136. Seega 2020. aasta tänustipendiumi vilistlaskool saab meie kooli vilistlane ja meie koolis 1989. aastast peale matemaatikaõpetajana töötab Ülle Hüva. Me täname teda kogu südamest. Aitäh teile, Ülle! Kallis Ülle, palju-palju õnne kõigi meie poolt. Ja Mart Orav lubas sellesama pika teksti, mille ta täna siin aktuse saalis ette kandis, ka Facebooki üles panna, nii et kõik saaksid oma silmaga veel kord lugeda sinu kohta. Nüüd aga läheme edasi ja viimase koolikeele aktusel on traditsiooniks, et üks abituuriumi klassijuhatajatest ütleb siis välja, mida ta arvab teist ehk 12-ndikest. Ja sel korral on 12. B-klassi klassijuhataja kord ja tema tervitab teid oma kodusalust. Nii et palun, klassijuhataja ja õpetaja Katrin Ojamäe. Armsad õpilased, kolleegid ja külalised. Ühinen kõigi heade soovidega tänasel tähtsal päeval. Usun, et teid on tulnud viimase koolikeelle aktust vaatama arvukalt, ehk isegi rohkem, kui päris aktusel üldse võimalik oleks. See on kindlasti hea märk. Me oleme kõik kusagil olemas, igaüks küll omaette, aga siiski koos. Kallid abituriendid, leidsin ühe hea loo, et tänast päeva kuidagi iseloomustada. Ja see lugu räägib maastikusõidust. Ja mulle tundus, et see maastikusõit võiks kuidagi kirjeldada teie teekonda Treffneri koolis. Samas on need nõuanded universaalsed ja loodetavasti pakuvad äratundmisrõõmu kõigile, kes täna kohal. Niisiis, kuidas ikkagi maastikul rattaga õigesti sõita? Erinevalt maanteesõidust ei toimu maastikul väga suurt grupisõitu, kuna ruumi on märksa vähem ja nagu me hästi teame, ressursid on alati piiratud, kiirused kõiguvad ning ratturite võimete erinevused on samuti suuremad. Kuna tee peal võib olla ootamatuid kive või isegi juurikaid, on kõige olulisem hoida vaateväli vabana ja keskenduda eelpool olevale maastikule. Kogu keha töötab kaasa, maandab põrutusi ja tähtis on hoida õiget kurssi. Keharaskust tuleb jagada käte, jalgade ja istmiku vahel, et hajutada löögijõud ühtlaselt. Laskumistel tuleks viia raskus rohkem tahapoole, seista pedaalide peale ja lõdvestada haare. Osav sõitja suudab tunnetada ratta loomulikku soodumust, valida maastikul parim rada. Käiguvahetusega on nii, et see kipub koormuse all takerduma. Seega, ära maga maha käiguvahetust. Kui tõusule on mindud liiga raske käiguga, tuleb jalgadest korraks pinge maha võtta. Lasta ketil vabalt ringi käia ja õigel käigul rahulikult peale minna. Ja viimaseks, tõusu peal ei tohiks üldse käiku vahetada, sest siis võib kett katki minna. Käes on hetk, kus maastikusõit Treffneri moodi hakkab lõppema. Klassijuhatajana mäletan teie gümnaasiumide algust eriti hästi. Kõigepealt meenub Hugo vaimupäev ja see oli 2017. aasta kevadel, siis sisseastumisvestlused, kus me koos õpetaja Hele Kiiseliga reaalsuunda kandideerijaid kuulasime ja neid vestlusi tõeliselt nautisime, sest igale meie raskele küsimusele, omast arust raskele küsimusele, suutsite te väga hästi vastata. Ja selgelt on meeles rebaste üritused 10. klassi sügisel, kuidas kõik klassid oma tantsunumbreid harjutasid ja kui lõpuks C-klass ennast võidule tantsis
ja me kõik olime heas mõttes kadedad. 12 E-klass, ma arvan, et teid meenutatakse kaua seoses kooli juubelipalli korraldamisega ja eriti muidugi tuleb meelde see, kuidas Vanemuises südaöösel uksed kinni pandi ja inimesi enam sisse ei lubatud, sest Evert ja draakonid olid ülipopulaarsed ja Vanemuine lihtsalt enam ei mahutanud kõiki, kes oleks soovinud sinna tulla. 12. D-klassil võiks öelda, et vedas, sest nemad on lõpuaktust oma silmaga näinud, sest möödunud aasta kevadel oli just 12. D-klass see, kes korraldas meeldejääva lõpupeo abiturientidele koolimajas. A-klass noppis minu mäletamist mööda ikka reaalainete olümpiaadides tipukohti ja nii läbi 3 aasta. Aga te kõik olete olnud väga tublid. Õppejuhataja Aime Punga ütles mulle kunagi, et ega sust õiget õpetajat enne ei saa, kui sul on oma klass olnud. Hea B17, Ruja sõnadega, ansambel Ruja laulusõnadega, sa olid mul teine, aga asendamatu teine. Ja tegelikult on see su teine või juba 4. klass juhatada. Iga kord kõik need noored inimesed õpetavad meile alati midagi. Ja hakkan juba isegi uskuma, et kõigega saab hakkama võib-olla, kui ümber on inimesed, õpilased ja kolleegid, kes inspireerivad ja vajadusel toetavad. Olen väga tänulik selle kogemuse ja usalduse eest, sest see on elus väga tähtis. Lõpetuseks valisin tänasele sündmusele mõeldes ühe lühikese mõtiskluse Doris Karevalt raamatust Ilmaring. Ja see mõtisklus räägib päikesest. Päike, sa põled minus. Sina teed selgeks kõik ja kõik on sinuga lihtne. Ma saan ka aru, kui sul on vaja puhata. Ma saan pimedusega hakkama. Ma oskan olla üksi, ma oskan mõelda ise. Mul on ju sinu soojus ja usk ja usaldus. Ma olen sind mõistnud, ma olen sinust õppinud. Ma olen sinuga päike, mis ka ei paistaks. Soovin head põrumist riigieksamitel ja kõikide unistuste täitumist ja et päike oleks alati teiega. Olge mõnusad. Järgmisena on sõna õpilasele. Ja õpilaste poolt räägib teile täna 11. B-klassi õpilane ja õpilaskogu president Erich Richard Rosenthal. Palun. Head kuulajad, pöördun täna just sinu poole, kallis lõpetaja, abiturient, kohe-kohe eksaminaid. Muutused ümbritsevad meid kogu aeg, alati, ning selleta katkeks ühiskonna areng. Mõni muutus on äkilisem ja jõhkram kui teine, kuid sellest ei tohi lasta ennast heidutada. Teie koolitee on jõudmas lõpusirgeni. Viimased pingutused enne üüratusse maailma laialivalgumist. Einstein sõnas kord: see on ime, kui pärast kooliharidust on inimesel uudishimu. Ma olen kindel, et teil kõigil, kes te täna videosilla vahetusel viimast koolikella kuulate, on uudishimu. Teie selja taga on 14 perioodi keskkoolipingis istumist ning uudishimu teie rinnus pole raukenud. 2 kuu pärast on terve ilma uksed teile valla, aga senikaua tuleb veel pingutada. Sprintida lõpusirgel enda kodus nii, et higi mull otsa ees. Paslik tundub teile juba praegu kaasa anda midagi, mis edaspidi teil mõttes mõlgus. Samuti Hugo koolipere liige, nagu me kõik, Tammsaare, on lausunud ilusa mõttetera. Siin ilmas peab ikka üle jõu tegema, kui tahad midagi kätte saada. Ja isegi siis on vähe. Isegi siis ei saa kätte seda,
mida tahad. Pärast 3 aastat Hugo käe all ei tohiks trefneristile midagi üle jõu käia. Pingutada tuleb alati, alla ei tohi anda. Ka kõige utoopilisemad unistused täitavad, kui usud enda võimetesse ning püüad kombata enda piire. Ükskõik, mida me ei teeks, ühel õlal on alati meie enda käsi, parajalt kritiseeriv, toetav ja hooliv. Tunnetage seda. Siit majast lahkudes on teisel Hugo soe ja toetav käsi, mida tunnetame juba praegu otsuseid tehes. Edu teile ees olevaks muutusi täis eksamiperioodiks ning ärge kunagi unustage Hugo toetavat ja julgustavat kätt teie õlal. Aitäh! mida väga paljud vilistlased teavad, aga teie abituurium veel ei tea. Meil on ilus komme aastast 2000 üllatada oma abituriente, kutsudes viimase koolikella aktusele esinema keegi väga-väga kuulus Eesti artist. 21 aastat koos tänasega on see traditsioon toimunud. Ja mitte kuidagi ei ole võimalik, et selline pikk traditsioon katkeks. Sellepärast on täna natukene võib-olla teistmoodi, kui tavaliselt eelnes viimase kooli kellaaktusele lastevanemate koosolek ja ma küsisin alati, kas lapsevanemad on nõus üllatama oma lapsi, nii et meie kutsume ja nemad finantseerivad. Sel aastal seda võimalust ei ole olnud. Aga üllatus ära ei jää. See inimene, kes teile kohe tuleb esinema, on meie maja jaoks juba ka legend. Me alustasime aasta 2000 ja esimene artist, kes siia tuli, oli Tõnis Mägi. Aasta 2010 tundus mulle, et oleks väga ilus, kui Tõnis Mägi tuleks jälle. Ta tuli. Ja nüüd juhtkonna palvel tuli ta ka 3. korda. Ma palun maestro Tõnis Mägi. Veidral ajal elame. See märts ja aprilli 2020 jääb tõenäoliselt meelde mitte ainult praegustele õpetajatele, vaid siin on mingisugune murrangu hetk selles aastas, selles aprillikuus. Ma soovin teile kõikidele neile, kes täna viimast koolikella kuulevad, kas või oma südames. Ma soovin teile kõike head. Ma soovin teile, et te leidaksite oma elukutse. Et see, mis asi see on, mis teid kutsub tegema ja tahate ilmtingimata sellega tegeleda. Uskuge vana meest, kes ütleb, et see ta ongi, see teie kunagine elukutse. Et valige kindlasti see, mis südame järgi. Oma paljudest lauludest oli üpris raske välja valida 3 laulu, mida ma teile täna laulaksin. Aga kuna ma alustasin oma juttu just sellest veidrast ajast, mis praegu on koroona, et siis minu esimene laul on Zbigniew Herbert, Poola geniaalne poeet minu arust on kirjutanud omal ajal ühe väga võimsa luuletuse, mida on Henrik Linderburg estindanud ja siin see lugu on.
edasi. Ookean neelatab ja oksendab. Omad jäljed peame igaüks ise tegema. Otsime selle tee, mida pidi minema. Võib-olla väga olulised inimese tee jalajälgedes, aga see tee peab olema sinu oma. Kõik just nii ju ongi. Muiadki vedalt. Kõik on ikka omamoodi. Proovid ennast olla loodi. Ja sa lähed ja sa lähed ja sa lähed. Kuni lõpuks näed. Su ees on enda jälle. Iga päev, kes otsib meid, see leiab. Vaid siis, kui komistad oma aias pigem mulla. Ehk siis leiab oma kulla. Ja sa lähed ja sa lähed ja sa lähed. Kuni lõpuks näed, su ees on enda jälle iga päev. Ja sa lähed ja sa lähed ja sa lähed. Kuni lõpuks näed, su ees on enda jäljed iga päev. Kõik just nii ju ongi. Ja just nii ma tean, kõik on jälle vanamoodi. Annan sulle uue koodi. Et sa teaks, et ma lähen ja ma lähen. Kuni lõpuks näed, mu ees on
avaks ja astu üle lähe. Kas kõik on uus ja tundmatu? Hinge joostes kriiga ja ühe käes lahtumise tarkust, taipamist, tundetunnust, mis veel teil jääb, võiks olla tervis muidugi praegu ajal, tasakaal, kõike seda ma teile soovin. Olge võimsad, aitäh! Veel kord suur aitäh Tõnis Mägile ja siinkohal on paslik ära märkida, et kõik need 21 aastat, mil erinevad artistid on siin koolis käinud, on mulle heaks abiks ja toeks olnud artistide leidmisel Ludmilla ja Väino Land. Aitäh teile! Nüüd aga aktuse alguses ma ütlesin, et viimase koolikella juurde käib veel paar traditsiooni. Üks nendest on lapsepõlvepiltide kogumine ja alla kantselei ette lapsepõlvepiltidest stendi tegemine. Sellel aastal kahjuks tõepoolest seda teha ei saa, aga mul on väga hea meel, et õpilaste enda algatusel on juba piltide kogumine alanud ja kutsun veel kord kõiki abituriente üles 24. aprilliks järgmiseks reedeks lisama Lisbeth Teema poolt tehtud Google Drive'i keskkonda tehtud kausta oma lapsepõlvepilt. On ta siis esimesest koolipäevast või on lasteaia lõpupeost, eks te ise otsustage. Kui need pildid saame kokku, siis me saame ka kooli kodulehele ja ka miks mitte Facebooki üles panna ja tõepoolest igale klassile tekib oma pildistend.
ja teine asi, mida kindlasti kõik lõpetajad on alati oodanud, on titepäev. See päev, kus te saate tulla kooli lapsepõlve meenutades ja ka riietades. Mängida autodega, õhupalle puhuda, ringi joosta, keksida. Seda sellel aastal ka ühiselt me teha ei saa. Aga me saame seda teha kõik oma kodudes. Ja siit teen veel ühe üleskutse. Olgu see päev 1. mai. Ta on sümboolne päev teile, kes te meenutate oma lapsepõlve. Ja meile kõigile on see suur kevadpüha. Mõelge, kuidas te tahaksite seda päeva oma kodus korraldada, teha, pildistage. Ja võib-olla ka kui filmite midagi, siis umbes 20-30 sekundit, miks mitte. Ja saatke ka Saare Ristikivile või infojuht Heivo Kikkatalole ja ka jällegi mõtleme välja, kuidas seda siis teile kõigile jagada, et me kõik tunneksime rõõmu, et teil on ka ikkagi oma titepäev olnud. Ja nüüd enne veel, kui päris aktuse lõpu juurde jõuame, võtaksime kokku tänase aktuse. Nii nagu ma teile kirjutasin, on teatud asjad, mida me tähistame siin selle aktusega. Esimene oli siis, et teile antakse kaasa eksamiteks head sõnad. Nii õpetajate, pean silmas praegu Katrin Ojaveer, juhtkonna, Ott Ojaveer ja õpilaste poolt, ehk siis Erik-Richard Rosenthal. Sõnad on teile kaasa antud. Ühed sõnad tulevad veel, aga oodake. Lõpumärgid ja lõpualbumid, mida te näete, nad on siin olemas. Nad on siin aulas ja ootavad teid. Nad ei kao mitte kuhugi. Täna te neid kätte ei saa, aga kindlasti me leiame selle hetke, kus te saate oma lõpualbumid ja lõpumärgid kätte. Õpetaja elutööpreemia sai üle antud. Võimu üleandmine, nii nimetatud, jah, 12-11-ndikele toimub sel korral natuke teistmoodi. Lipu tõi sisse õpetaja Aare Ristikivi, aga lipu viib välja 11. klassi esindaja ja õpilaskogu president Erik-Richard. Üllatus esineja oli ka. Ja nüüd ainus, mis tänasel päeval võib-olla päriselt ära jääb. Aga see ei tähenda, et 10 aasta pärast näiteks ei võiks tõesti kokku tulla ja see ära teha. Suur lennupilt, head abituriendid, see jääb küll sel korral ära. Aga mõelge, 10 aasta pärast lennude kokkutulekul, miks mitte, teeme ära. Ja aktuse lõpetab tõepoolest nüüd Aime Punga, kes ütleb veel oma soovid teile edasi ja helistab tõesti teile teie viimast koolikäiku. Palun. Head abituriendid, kõik trefferistid ja kolleegid, kes te meid täna oma kodust ekraani eest jälgite. Meie auväärse koolimaja imeilus aula, kus täna helistan teile sümboolset koolilõpukella, on aegade jooksul näinud palju rõõmsaid üritusi. Eelmise sajandi alguses mahtus siia saali ilmselt kogu koolipere. Vähemalt viimased 25 aastat oleme saanud korraldada aktuseid vaid ühele aastakäigule. Teid lihtsalt pole siia rohkem mahtunud. Aga seista tühjas saalis ja juhatada koolipere õppeaasta lõpusjärgele, pean tunnistama, see on ootamatu ja väga kummaline kogemus. Ja minu jaoks mitte esimene valik. Aga kas see on uus reaalsus? Kas me seda tahame? Täna on küsimusi kindlasti rohkem kui vastuseid. Mis meid ees ootab? Otsustajateks olete teie, tänased abituriendid.
jätkugu teil tahtmist ja uudishimu, visadust ja järjekindlust. Ja olgu teil lihtsalt inimlikku õnne oma eesmärkide saavutamiseks. Helisegu kohe küla koolikell kõigi meie südametes ja kandku edasi hetke suurimat soovi olla terve ja kohtuda taas. Just nii ju ongi, muigad kibedad, kõik on ikka omamoodi, proovid ennast panna loodi ja sa lähed ja sa lähed ja sa lähed, kuni lõpuks näed. Kes otsib ei see leia, vaid siis, kui komistad oma aias pigem hulla, ehk siis leiad oma kulla ja sa lähed ja sa lähed ja sa lähed, kuni lõpuks näed, su ees on enda jäljed iga päev. Sa lähed ja sa lähed ja sa lähed, kuni lõpuks näed, su ees on enda jäljed iga päev.